Omo MCA we ward ya abochi barabo Nicodemus Umwamba nigolit kulia lero aika ase ebunge ye kaunti ya Kisii utaka airanirigwe ama abolio ye statement abo ase ebunge iyo ye kaunti ya Kisii ase budget ya 2024-2025 chibesa na begeta ase chipara toikirange na gukora a budget omwaka bwe budget inkoerore okoera next month lakini asoko kumyo konene gento kende nkeyo giakoliru na itire chi department chons ye chipara karonko boli na ngechipara chitara kolerwe bagonde na gendo ganye na aganyire yaikere na arorire is too much tigandu emotion statement egere nyolo richibu ina answered wetera esa assembly yetu ya Kisii County manyena nkiaba oji baroba bekere kando onye no mwamba inche ngerete aba oji mba kolerwe meremo bande na ninjo mwamba ngerete aba oji mba kolerwe meremo yakora aba oji they deserve that statement ya kabere eyale ngegoro ya nyagitari as you all know kuna bantu baitu mumanyete tari gendo kiabo bisi nyagitari ya ito ya magena ya tuaro mujanda manene paka bone buate chibasi chialenge nyagitari ese budget 9 million chikarusi kuororo pako muntu na kuororo na chire koganyanga amachibu gose na atoke igoro ya nyagitari na chibasi chiaruse rwete neine maternity wing yare kwagajuga tenena nyagitari ya ito ya magena ya tuare problem wenene na gwetere problem weji basi alenga chikarusigwa wikira boni gakene ngeyo kiabere echibu ndiyo that's why na ariko saba statement okolera ya once omonda koboli chi statement chia in the assembly titakeri koletwa mangana personal level bono na kinariko seke statement itukolia lero egerenge wo machibu na nkige kogera aba ojibaro bago tukumaege bintu byabo bikorusigwa ororo bia irua sande kabeka jibesa ya mosensema wa hall 4 million chikarusigwo kabeka jibesa nyabongo 4 million chikarusigwo echi atigalete nyamesocho no mosobwa paka mo contract obera allocated lakini karango bole mo contract do yago ndebinga from the high office ate birina karati moka so that's why na seki statement yoko taka kumanyanga ngige kogera aboji bako be kwa side